at KK, we are conducting various researches in particle physics, nuclear physics, material science, life science, etc. So using large machine called accelerator. Some of the users of our accelerator are conducting research in environmental chemistry. So therefore, this time we have taken up this topic, basic science, to solve environmental problems such as e-waste and need for a global north-south dialogue. Do you know the word e-waste? It is also known as WEEE, waste electrical and electronic equipment, and refer to waste from dry cell batteries, computers, and other electronic equipment. According to the United Nations report, the Global E-Waste Monitor 2020, nearly 50 million tons of e-waste is generated annually worldwide, and this figure is expected to increase to 75 million tons by 2030. Well, e-waste generated in countries around the world cannot be processed domestically and is exported to African countries, India, Brazil, and other areas in so-called global south area. But only about 20% of it is recycled through regular channels. E-waste often contains hazardous substances such as lead, cadmium, and mercury, and their rapid increase in recent years has been highlighted as an environmental problem, especially in developing countries. On the other hand, the nearly 50 million tons of e-waste products produced each year is worth more than about $40 billion and is attracting attention as an urban mine that could become a business. For example, it is estimated that there is more than 100 times more gold in a ton of cell phones than there is in a ton of gold mine rock, making it more economical than mining gold in a gold mine. Watch a video on the e-waste issue. This video was produced by the World Economic Forum. Okay, in this part, we're going to present you interviews of four experts. The first is Marianne Asante-Ukanza, who is a researcher in environmental chemistry at a university in Ghana.
Yeah, greetings to you all. My name is Marian Asantewankansa. I am an associate professor of environmental chemistry at the Kwame Nkrumah University of Science and Technology in Kumasi, Ghana, in the west coast of Africa. I am currently the deputy director of student affairs of my university. My research spans a wide range of areas in environmental chemistry, but particularly I look at the levels and trends and behavior of heavy metals, polycyclic aromatic hydrocarbons, and other environmental contaminants in different matrices like food, like soil, like water, and other environmental matrices as already established. I also look at some remediation strategies for these contaminants in the environment from local materials. But for the purpose of the Chikuba conference, I would like to provoke global conversation about responsible production and consumption patterns, which is SDG 12. So I'll talk about a number of issues that, in my opinion, are irresponsible production and consumption patterns that are contributing to the global burden of our environment, and then zoom in on some specific work that we have done in the area of e-waste. But among the topics I'll talk about is a planetary crisis, microplastics as a menace, irresponsible exploitation of natural resources, global food waste, and others. So with regards to specific work that I do, basic science helps us to, for example, determine the behavior of these elements in the environment. Their presence first. Basic scientific principles are used to measure the concentrations of contaminants, simple principles like pH, moisture, and others are able to help predict the behavior of contaminants, movement and transport, even in the environment. And then principles, simple principles such as adsorption, for example, helps in remediation strategies where I'm using local materials as adsorbents and treatment of wastewater and other contaminated environmental samples. I will still talk about the responsible consumption and production patterns, SDG 12, and in my talk, I'm going to talk about a necessary global dialogue between, as far as this topic is concerned, because we know that whether we like it or not, we are in this world together, irrespective of your location. What affects one part of the earth affects all of us ultimately. And so even though most of the carbon footprints and major contaminants are released in the global north, it is the south that faces the brunt of most the consequences of most of these activities. And so it is necessary that we collectively, as people living on earth, sit around one table and confront the elephant in the room, which is, how can we collectively solve this problem, which is predominantly created by one part of the earth, and then one part suffers the consequences. And then in any case, the consequences that the global south suffers from somehow gets back to the north. For example, plastic waste. Now, research has proven that microplastics have been discovered in sea, food, even in carrots and potatoes. And so if exports, and I'm not sure these are critical indicators when food is exported, no one really goes to look for microplastics, for example. So you might be eating some microplastic from Ghana at your dinner table at Chukuba, you never know. So that is why I think this is a very necessary conversation that we should have, and then collectively as human beings, as people on earth, solve these problems.
So as I have indicated in some of my global engagements, as far as e-waste in Ghana is concerned, it's a double-edged sword because you cannot completely ban it. It's become a business that gives livelihood to the people in that business. So there's a demand for what is classified as e-waste, which sometimes can end up as scrap and becomes a problem. But there is also the supply. So it's an economic kind of activity going on there. And what I prescribe is better conditions of handling and recycling. That is what is currently the problem at most of the yards in Ghana. There is no space. There's a prototype that has been built by GIZ some years ago, which is supposed to provide teach training on safe handling of e-waste, PPEs, and even proper exploitation and recovery of these precious elements and metals. But majority of the patrons and those involved in activities at these years are still conducting their affairs under very dangerous environmental conditions, where there's open burning, for example, of these scrap to recover the metals without recourse to the air they are breathing, their skin. And in the midst of all this, you see children, women, I mean, activities are going on as if nothing is at stake. So proper structures to make sure these activities are done in safe spaces is what I recommend. And this, we cannot do it alone, since it's a give and take, since it's a demand and supply, then those supplies should be part of creating these spaces for the patrons in the e-waste industry in Ghana and elsewhere. So I was born, or I'm born, to two educators. Both my parents are educationists. And so I grew up in a home where there were lots of books. I'm the fourth of six children. I have three brothers and two sisters. And so the fourth child, the second daughter, the systems of raising children, I think, had already been established before I was born. So there were lots of books and toys to play with, which were handed down from my older siblings. But then looking back, I think maybe I was programmed to do science. Because particularly with me, books on science were pitches for me, and other Legos and other things were pitches for me. So I think somehow I was tweaked to do science. And then also in Ghana, most children who are perceived as academically bright or excellent are generally even encouraged by their teachers to do science. So that's how come I would do science in the high school. But even before high school, I had represented my school at the district science competition. So these were all signs leading me to the destination of being a scientist. So in the high school, I attended an all-girls high school and I did science. But when I was going to the university, I had a number of options in mind. I knew medicine was not part because I thought it was too long. But I had an interest in pharmacy. And I think around the time that interest came, because the general conversation among girls around the time is that it's not too long and you can also make a lot of money from business. You know, the pharmacist will open a pharmacy shop and also do part-time in another pharmacy shop and be working for government in a hospital. So the conversations those days were that pharmacists, though they spend shorter time on campus, and more money. So these were some of the influences. But then I did not get into school of pharmacy and I was offered chemistry. And it took me about 2 weeks to make up my mind because we had a family conversation and I remember my father saying, once you write that acceptance letter, there's no turning back. So think about it, make up your mind. And then when you go for it, stay on course. So I finally made up my mind, wrote the acceptance letter, and I have not turned back. Was concerned not only about e-waste issue, but also about responsible production and consumption, which is referred to in SDG 12, and the need for a global North-South dialogue in particular. Well, the second speaker is Takashi Fujimori.
a researcher in environmental chemistry at the Ryukoku University in Japan. Professor Fujimori is studying the mechanism of environmental waste generation by using synchrotron radiation. He has actually conducted field works in Ghana, and interviews are done in Japanese, and the video is shown with English subtitles. Let's see. はい、龍谷大学先端理工学部藤森隆です。もともとゴミを燃やして発生する、ダイオキシン類といった、環境問題にそもそも関心があって大学に入ったんですけれども、よく調べてみるとそのダイオキシンのでき方とかですね、そういった生成のメカニズムに対して、問題が起きてからその当時で30年ぐらい多分経ってたと思うんですが、ほとんど分かっていないという状況が背景としてあるというのを知りました。で、同時に、京都大学にいたんですけれども、その時に、放射光を利用してですね、X 線分光法で、メカニズムを調べようという、取り組みで廃棄物研究をされている、ラボがありまして、分かっていないという背景と新しい技術、分析手法があるというこの両面があったので、これは面白そうだということで、博士課程まで進み、今こういう状況まで研究を続けてきているといった状況になるかと思っています。日本の中のゴミを燃やしてできるダイオキシンの研究というのをまず一番最初の研究シーズンではずっと行っていました。で、その中でどうやら重金属といったものが有機物であるダイオキシンの生成に強く関与しているということが、そのメカニズムを含めてよく分かってきました。で、その中でですね、フィールドをですね、国内だけではなくて国外にも目を移して、近年で特に問題になっているような、廃電気電子製品、いわゆる EU ウェイストの野焼きの問題にも現在では研究としては進めているといったような状況になります。で、ダイオキシンという問題だけではなくて、極限すると有機物にですね、ハロゲン、塩素とか臭素とか、はたまた最近ではフッ素とかですね、そういったものが結合した芳香族というものが共通したその有害なものの構造なんですけれども、そういったものの生成に廃棄物でできるその重金属が E ウェイストの野焼きでも強く関与しているということが示唆されるような結果が現在では得られてきています。フィールドとしてはですね、これは愛媛大学、あとはガーナの研究機関との共同で、ガーナにあるですね、アグブロブロシーというですね、非常に世界的にも最も重篤な EU ウェイスト野焼きをしているサイトの一つなんですけども、そこでされている野焼きの現場でですね、土壌のサンプルなどを採取してきて、その汚染度合いを調べたり、はたまたその中に入っている先ほど言った重金属ですね、そういったものの量ですとか、化学状態といったようなものを X 線分光法、いわゆるザフス法と言われるもので測ったりしてですね、研究をしています。で、そうしてみますと、そのハロゲン化された、ダイオキシン類、あるいはそれに似たような構造の有機化合物が非常に大量にですね、 EU ウェイストの野焼きから発生していることが分かりましたし、それ以外にもですね、その重金属の化学状態、化学形態、そういったものを先ほど言ったザフス法で見てみますと、
ゴミのね、日本のゴミの焼却で、明らかになったようなですね、ことと似たような化学状態の変化を起こして、まあ、その重金属の変化が起因となって、ダイオキシン類はたまたハロゲン化した有機化合物の生成に、まあ、強く、関与しているといったようなデータが、現在得られてきています。まあ、そういったことからですね、ゴミの焼却でできる有害なダイオキシンという問題から、まあ、現在ではですね、より広く熱処理プロセスで発生する有機ハロゲン化合物の共通的なですね、生成機構があるんじゃないかということで、塩素も臭素もそういったハロゲンも全部含めたですね、有機ハロゲン化合物のメカニズム研究というのを一つ大きな領域として、現在、研究を進めさせていってもらっているという状況になります。そうですね、もちろん環境基準ですとか環境のレベルをですね、そういった有害なものを下げていくための一番基礎的な情報として、こういったメカニズム研究というのは位置づけられると思うんですけれども、まあ、それ以上にですね、新しいですね、汚染問題と思われているものがこう古くからあった、すでに知られていたような、汚染問題あるいはメカニズムの理解でですね、説明できることもありますので、やはりこういった一見基本的で、そんなことを当たり前じゃないかと思えるようなですね、内容でもですね、もう少しそこの基本的なもっと深いところを理解することで、我々の、生活、あるいは、環境に対してですね、良いアクションを動かせるような環境判断の種みたいなものですかね、そういったものを提供できているのではないかなというふうに考えています。やはりその着実にですね、一つ一つわからないことについて、理解放棄するのではなくて、きっちり丁寧にですね、その仕組みまで、分かることで、今やったように、もともと関係がないように思われた事象がつながってですね、より何て言うんですかね、広い視野から、理解が深まるという側面もあると思いますので、まず基礎があって、応用があるというようにですね、一見私も最初始めたその廃棄物の研究で、放射光というものがですね、そこにこう適用できるということをやっているところが当時でも本当に世界的にも少なくて、それが現時点でこのようなところまでつながるというふうには当時は想像もしていなかったので、ただやはりやっていく中で、関係ないと思われる技術やですね、研究領域であっても、かなり、ダイナミックに関連し合っていることがよくよく理解できました。でよくあるのはダイオキシンの問題というのは、結構その有機物質というのは有機分析の専門家が携わることが多いですし、重金属の方は無機分析の分野の方が携わることが多くて、その2つのカテゴリーがなかなか交わらなかったんですけれども、その間をこう橋を渡すようにですね、放射光分析というものがあって、2つの両分野をですね、ダイナミックにまたいで研究をすることで、さらに基礎的な知見につながって、そのメカニズム、生成基準に基づいたですね、広範な環境影響評価の研究にも現在つながってきているので、基礎科学がですね、非常にメジャーな分野に対しても、大きくアプローチできるものであるというふうにも強く認識しています。意外とそうでも
まあ、好きでしたけれども、まあ、どちらかというと数学とか物理とかそういったハードサイエンス寄りな原理原則みたいなところが好きだった気がします。意外と私あのインドア派でして、普通に今はゲームとかしたり、あとはあの娘が2人いるので、一緒になって遊んだりギター弾いて歌ったりしてます。Well, Professor Fujimori's research methods allow him to investigate reaction mechanism and element in an element specific manner. And it is very powerful too to realize one of his goals, that is environmental impact assessment. He told that basic science research methods are very useful in solving environmental problems.The third speaker is from our institute, Hitoshi Abe from KK. Professor Abe is a researcher in charge of the experimental equipment side of the synchrotron radiation facility. At the same time, he is participating in a worldwide effort to build the first synchrotron radiation facility in Africa.Let's hear how he got involved with African light source and the significance of African light source.高エネルギー加速器研究機構物質構造科学研究所放射光科学第二研究系の阿部仁です。私は卒業研究の時からずっと放射光を使った研究を行っていて、フォトンファクトリーを利用しています。専門は X 線吸収分光という実験手法を利用した表面や界面あるいはナノ粒子などの低次元物質の研究です。またこちらには総合研究大学院大学という大学院組織がありますが、その中の物質構造科学コースも担当しています。現在は留学生2名を含む学生の指導を行っています。一言で言うと、アフリカ放射光計画はアフリカ大陸にセンター的な放射光施設を建設しようという計画です。アフリカ各国、あるいはアフリカにルーツを持つ研究者を中心に、世界中の放射光科学分野のリーダーともいえる研究者たちが数多く関わっておりまして、国境を越えて実現に向けて力を合わせています。また、多数の国際組織も協力してくれています。ただ、残念ながらアジア地域から関わっているのは今のところ私だけになっています。ここはもっと宣伝していかなければいけないなというふうに思っています。はい、これは全くの偶然でした。2015年にニューヨークで SRI2015 という放射光の装置や測定技術に関する国際会議がありまして、私もそこに参加しました。とても大きなホテルが会場になっていて、ポスター発表も非常にたくさんありました。前もってチェックしておいた発表を一通り巡るのですけれども、時間がありましたのでブラブラと歩きながらポスターを見ていました。するとその中にアフリカ放射光計画のポスター発表を見つけました。ふと興味を持った私は発表者に声をかけて説明を聞くことにしました。聞けば聞くほど引きつけられ、白髪の老紳士という感じの発表者と、とても意気投合しまして、そこでセッションが終わるまで議論をしていました。おそらく数十分以上、あるいは1時間近くだったかと思います。最後に、私にも何か手伝えることはないかというふうに聞くと、11月に ESRF で第1回アフリカ放射光計画のワークショップを開くと、そこへ講演したいかというふうに言ってくれました。 ESRF というのはグルノーブルにあるヨーロッパの大きな放射光施設です。講演の機会のオファーというのはさすがに社交辞令だろうというふうに思ったわけですが、グルノーブルはワインも食事もとてもおいしいリオの近くです。これはぜひ参加したいと思ってぜひ行きたいというふうに答えました。この方に私は初めてこの場で会ったので全く存じ上げなかったのですが、スタンフォード大学のハーマン・ウィニック教授という方でとても有名な方だということを後で知りました。日本に帰ってからメールで議論のお礼を伝えるとすぐに返事が来ました。
第1回アフリカ放射光計画のワークショップの概要も添えられていて、講演枠も設定してくれていました。まさかと思ったのですが、本当に招待講演の機会をいただけることになった。これが私がアフリカ放射光に関わるきっかけです。ニューヨークに行ってアフリカに関わることになるとは想像しませんでしたが、非常に楽しい経験になりました。アフリカ放射光計画につながる活動は非常に長く、遡ると優に20年は超えます。ただ活動が加速したのは2010年代半ばからのように思いますので、2015年の11月、グルノーブルの ESRF で開催された第1回アフリカ放射光計画国際会議ワークショップからの活動を紹介します。実はこの会議の直前にテロが起きまして、開催自体が大変危ぶまれました。しかし、こんな時こそ団結をという意思もあったのでしょう。町も空港も厳重な警備の中、無事開催されました。ESRF のトップ、フランチェスコ・セッテ所長による Science is Peace という言葉が非常に印象に残っています。セッテ所長は、私が学生時代に取り組んでいた磁性白膜の研究でとても有名な方です。私もセッテ所長の書いた論文は何度も何度も読んでいましたし、憧れの研究者の一人でした。そこで、セッテ所長がエレベーター待ちをしているタイミングを捕まえて、自己紹介しつつ、学生時代にたくさんの論文を読んだことを伝えると、非常に喜んでくださいました。そして、快く握手に応じていただきました。また、テロの直後でしたので、無事、こちらで活動できていますという意味で、クロワッサンとエスプレッソが安くて美味しいという写真付きのメールを上司に送りました。あとで上司からは、こっちは心配しているのに、なんてのが来たさというふうに思われたようです。ただ、他の研究所ではしばらく海外出張が許可されなかったようなので、行かせてくれた経営と上司には非常に感謝しています。また、私事ですが、実はこの2015年の夏に結婚したばかりでした。妻も心配だったかなというふうに思います。何も言わずに送り出してくれたことに感謝しています。さて、話を元に戻しますと、この会議で私は研究者の受け入れや講義など、アフリカの放射光利用研究者の人材育成に、フォトンファクトリーが貢献できることをいくつか提案しました。これは当時主幹だった足立理事とも相談したものなのですが、中東の放射光施設、セサミの建設の際に、我々を含め日本の放射光コミュニティが行った支援として実績のあるものでした。さらに遡ると、昔、日本、つまり今のフォトンファクトリーで放射光施設を建設した頃、日本の大学の先生方もスタンフォードなどで放射光について学んできています。私の恩師もその一人でしたので、その弟子として恩返しの意味も込めての提案でした。実際に2年後、2017年、ボツワナから研究者と学生を受け入れて、フォトンファクトリーで一緒に実験しました。その成果は論文として公表されています。この研究所とは今も交流が続いていて、たびたび実験の相談を受けたりしています。また、この会議には科学者だけでなく政府関係者も集まりました。サイエンスの議論だけではなくて、アフリカ放射光施設を建設するためのロードマップの議論が行われました。ここでの議論はグルノーブル決議としてまとめられ、アフリカの放射光科学推進の指標になっています。さらに、2019年にガーナ大学で行われた会議にも参加しました。この会議でガーナの大統領が挨拶されたことには驚きました。それだけ注目されているということだと思います。私は専門とする実験手法について講演を行いましたが、私にとってもアフリカの国を実際に見られて、とても勉強になる刺激的な会議でした。ガーナ大学には野口英世の名を冠した研究所もあり、日本との縁もある大学での開催に不思議な縁を感じました。この後、残念ながら COVID-19 の拡大により、対面での会議の開催が難しくなりました。しかし、リモート会議システム普及により、むしろ活動はパワーアップした感じがします。ちょうどアフリカ放射光の CDR、コンセプチュアルデザインレポートを作成しようというタイミングだったのですけれども、2週間に1度くらいのペースでヨーロッパ、アフリカ、中東、アメリカなどとつないで打ち合わせを行い、ハイペースで CDR を執筆しました。小規模な会議や講演会は頻繁に開催されています。私にとっては少し時差がつらい部分もありますけれども、可能な限り参加しています。どこかに集まって対面で開催しようとすると、特にアフリカの若手あるいは学生にとっては旅費の確保が大変になりますが、バーチャルで開催することでその問題がクリアされ、参加も発表も非常に活発になっています。このように定期的に大きな国際会議を開催しつつ、頻繁に小規模の講演会を開催したり、
各国の放射光施設で研究者や学生を受け入れたりしながら、アフリカでの放射光科学の普及につながる活動を継続しています。CDR もほぼ完成し、最後の仕上げを行っている段階です。もうすぐ公開されると思いますので、実現に向けて次の段階に進むことができます。そうですね、直接間接を問わず大きなインパクトがあると思います。直接的にはアフリカが直面しているさまざまな課題、マラリア、HIV、結核、エボラ出血熱などの病気に対する新薬の開発、気候・環境問題、アフリカ独特の文化遺産に関する研究など幅広い分野の課題解決に放射光が貢献できるはずです。環境問題の観点では、例えばいわゆる e-waste の問題があります。電子ごみ、電子廃棄物などとも呼ばれますが、先進国から運び込まれたウィーウェストをバーナーなどで燃やして中の貴金属などを取り出します。これは現金収入になりますが、環境汚染は深刻です。また、有毒ガスも発生しますので、健康被害も心配です。この問題の解決のためには国際的な取り組みが必要ですが、実際に何が起きているのか、環境科学の立場からの客観的な研究が必須です。今回の筑波会議ではこのような講演も予定されていると聞いていますし、アフリカ放射光が実現されば、このような環境科学の分野にも大きく貢献できると思います。ヨハネスブルク大学のサイモン・コネル教授は、アフリカ放射光はアフリカのサイエンスのレッサンスになると言っていますし、この計画のまとめ役の一人であるセカジム・ティンガ教授は、アフリカ諸国が社会的、政治的、経済的に競争力のある国家になっていくためには、放射光施設が近くにあることが絶対に必要と言っています。アフリカ大陸の中に先進的な放射光施設がある。アフリカの科学、技術が大きく向上する。アフリカの優秀な若者がアフリカの中で活躍する場があるということです。皆、アフリカの飛躍的な発展を支えるものになることは間違いないと信じています。具体的な国がどこにできるかということで、候補に上がる国はもちろんあるわけですけれども、それを先に決めてしまうと、やはりその国が中心になってしまって、それ以外の国が自分たちではないんだというふうになってトーンダウンしてしまう危険があるということで、作る場所は先に決めずに、まず作るということをきちんと決めて、どこに作るかというのは後でみんなで議論しようということになっています。ですので、今のところどこにできるというのははっきり決まっていません。できる時期ですけれども、CDR の中で具体的にいくつか具体的な年限というのはもちろん書かれているわけですけれども、予算獲得であるとか実際にどこに作るというところで政府関係者の協議も必要になりますので、具体的にいつまでできるというところの目標まではまだはっかり決まっていないというのが現実のところです。そうですね、科学も好きでしたけど、科学が好きだったというよりは森の中を走ったり、虫捕まえたり、なんか虫をちょっといじめてみたり、歯をちぎってみたり、そういう子供だったと思います。そうですね、引っ越しも多かったのでいろんなところにいたんですけども、都内でも緑は森はありましたので、カブトムシ、クワガタムシはいっぱい捕まえて、親にはよく怒られてました。はい、結婚する前は走ったり泳いだりトライアスロンやっていたんですけれども、結婚しても続けていて、その後子供が生まれてからは子供と一緒に散歩したり公園で遊んだりするのが毎週の日課にな日週日課というか毎週の、過ごし方になっています。近いところですと、筑波山にまだ3歳なんですけども子供連れて登ったりとか、公園に連れてってひたすら滑り台をやっているのを写真に撮ったりとか、そういうのが休日の過ごし方になっています。Okay, the synchronization facility that Professor Abe introduced is a research facility using accelerator. And we, KK, have a synchrotron radiation facility named Photon Factory. Synchrotron radiation is a very useful machine, not only for environmental chemistry, but also for various basic and applied research.In material science, earth science, biological science, and so on.
As Professor Abe commented at the end of his talk, we hope the African rice source will be useful too for promoting basic science and also solving problems in the African regions. The fourth speaker is Natsuko Kajiwara, who is conducting research at the National Institute for Environmental Studies in Japan. Her research is concerned with environmentally hazardous substances generated from plastic waste.国立環境研究所資源循環領域の梶原と申します。よろしくお願いします。私は国立環境研究所で働き始めて16年か17年になるんですけれども、その間製品ですとか廃棄物に含まれる有機性の規制物質の分析というものに主に取り組んでおります。現在私は製品ですとか廃棄物に含まれている化学物質の分析を主にしているんですけれども、実は私はもともとそういった製品分析ですとか廃棄物管理が専門だったわけではありません。で、学生時代ですとか国立環境研究所に入るまでの間はもっぱら海の哺乳類ですね、イルカやクジラ、アザラシ、そういった海の生き物にどれだけ汚染物質が含まれているのかですとか、それがどういった汚染物質が含まれて蓄積しているのかとか、そういったことを主に調べておりました。で、どうしてそういった研究をその当時やっていたのかなということを今思い出してみますと、そもそものきっかけは高校時代だったなと思っているんですけども、当時ちょうど日本の調査捕鯨の是非がいろいろ議論されている時期だったと思います。で、日本の伝統的な食文化として文化を守るべきだという意見であるとか、動物愛護の観点から捕鯨は反対だという意見ですとか、国内外のいろいろな意見を耳にする機会がありました。で、その中で非常に印象的だったのが人為起源の化学物質が大量にクジラ、イルカには蓄積しているというような報道がありまして、で、そういうことがあるのかと、で、そういうことをぜひ調べるようなことを今後していきたいなと思って進学していきました。なので国立環境研究所に来るまでの間はそういった生物に蓄積する化学物質、人為起源の化学物質のを対象にしてきたんですけれども、そういう研究を続けている中でだんだん生物に蓄積している化学物質というのは、人間活動から放出された化学物質の最終的な、到達点ということになるわけですけれども、その化学物質のより発生源に近いところでもっとそれを、どうコントロールすべきなのかとか、そういったところに興味関心が移ってきまして、で、国立環境研究所に入所するのを機に製品廃棄物、そういったものに含まれる主に条約等で規制されているような化学物質ですね、そういったものの含有実態を調査したりですとか、製品、普段使用している製品の中にそういうものが含まれていたときに、使用しているときにどういうふうにその化学物質が共同するのかですとか、廃棄物として廃棄した後にその処理の過程でそういった化学物質がどういった動きをするのか、分解されるのかですとか、他の物質に合成されるのかとか、そういったことを化学分析という手法で調べるということをここの、今ずっと取り組んできています。現在私が主な研究対象としているのはストックホルム条約という条約で規制対象となっている残留性有機汚染物質 POPS というふうに頭文字を取って言うんですけども、 POPS の製品中の濃度であるとか廃棄物中に入っているかどうかと、そういったことを主に対象としているんですけれども、今現在 POPS として指定されている化学物質が30いくつあります。で、そのうちの一部はプラスチックの添加剤として使用されているものになります。で、例えばプラスチックのが燃えにくくするために難燃剤というものを入れたりだとか、可塑剤というものを入れる、あとは最近ですと紫外線から樹脂の劣化を
守るために紫外線吸収剤というものが出たりするんですけれども、そういうものの一部がとポップスとして残留性がある、有害性があると、あと、まあ分解しにくいといったような特性を持つことからと条約の中で指定されていまして、締約国はそういった化学物質の製造使用を禁止していくということになっています。で、それはそういった化学物質って実は私たちの生活に非常に身近なものでして、今もう世界的に、あと、まあ、我々の社会的にも非常に関心が高いプラスチック廃棄物の問題があります。プラスチック廃棄物が、まあ、大量に出ているということと、あとそれを、まあ、どう再利用するのか、どう循環利用するのか、それをどう促進していくかということが、まあ、国内外で議論されているわけですけれども、その際にですね、規制対象の化学物質が入っている製品も、まあ、リサイクルしてしまうと、そういった規制物質がまた次の製品に、まあ、移っていくと、規制物質も循環してしまうということになりますので、いかにその循環利用する前に規制物質が含まれているものは除去するかですとか、そういったことが非常に重要になってくる。なので化学物質管理と資源の有効利用というのをどうバランスを取っていくのかというのは非常に重要なんですけれども、そこの、まあ、いいベストバランスが見えてくる、新しい技術が開発されるということがどんどん進んでいくことがいいと思っているんですね。で、そこに、まあ、貢献できるような科学的なデータを出すということが今私たちが目標としていることなんですが、それは私たちのこの持続可能な、今後この社会が持続可能であるためには必要な情報だと思っています。で、もう一つは、まあ、日本国内でうまくいったとしても、それが世界中で他の国でもうまくいかなければいけないので、特に今私自身が関心というか、まあ、力を入れたいなと思っているのは途上国の実態把握と、まあ、そういうところでそのプラスチックのリサイクルが行われているわけですけれども、そこでどういうことに注意をしなければいけないかだとか、少し現場の方とお話をしたりだとか、日本でうまくいっていることは知見をお渡しするとか、また状況が違いますので協力できるところ、もしくはその場に応じたできる選択肢みたいのをこちらから提案していくと、そういった形でと日本だけじゃなくて他の国々でも活用できるような知見を提供できたらなと思ってと活動をしております。そうですね、プラスチックの添加剤という観点で申し上げますと、大きなもので e-waste と電子機器由来のプラスチックの再資源化、再利用というものがあります。で、日本でもそうですけど、日本で使用された家電類ですね、テレビとかそういった家電は家電リサイクル法という法律に定められた中で日本の国内で回収されているわけですけれども、その一部は再資源化されたものが外でも取引されていますから、そういったものに含まれる化学物質が日本以外の国で、特に途上国でそれが新たな製品になっているということはあります。で、そういったものがまた日本に戻ってくるということも当然ありますし、日本で我々が生産使用してきた有害物質が最終的には日本以外の国に、まあ、溜まっていくという実態もあるということをは常に大事に意識しながら、そういう現場を見させていただきながら研究に取り組んでいます。と、私自身もダイオキシンを研究対象にすることもあるんですけれども、意図して製造された化学物質ではないので、もともと製品に入れているということはありません。なんですけれども、ある化学物質の中にどうしてもダイオキシンが不純物として入ってしまっているですとか、とある化学物質に熱がかかると、まあ、燃やすとかもそうですけど、熱がかかることでダイオキシンに変化してしまうというようなタイプの化学物質になりますので、普段私が対象としている現象としては e-waste の野焼きという場面も扱ったことありますけれども、主に国内での廃棄物の処理という意味で焼却ですね、焼却炉でゴミを燃やしたときに塩素化のダイオキシンがどれぐらいできてしまうかですとか、と通常対象はダイオキシンというふうに申し上げるときは塩素が置換したものを塩素化のダイオキシンのことを言っているんですけれども、実はその塩素の代わりに臭素が入っているものとか、そういった
ダイオキシン骨格のものがあるわけで、まあ、臭素と塩素両方燃やした時にはどういったダイオキシンができるのかとか、そういったことは調査対象としています。以前実験的にやって面白いなと思ったのは、例えば臭素系の他の化学物質が含まれているような製品を本当に太陽光ですね、太陽に当てておくとどんどんこう壊れていく中で臭素を含むダイオキシンがどんどん発生しているというような現象を捉えたこともありまして、そういうことって国内でもありえないわけではないんですけれども、特に東南アジアの諸国というか、まあ外に廃棄物をもざらしに置いている場面ですとか、まあ、太陽光の強さというものもありますけれども、そういったところでもともと入っていた化学物質だけではなくて、そういった処理の過程で、まあ、それを不適正な処理の一つという形でも捉えてはいるんですけれども、より毒性が高いだろうと思われるようなダイオキシン類が発生してしまっているということは、すごく留意しなければいけない事象だなというふうに思っています。子ども時代、私は父の仕事の都合で転勤族の家庭だったので、まあ、転校ですとか引っ越しを繰り返しながら高校まで、中学時代まではそれを繰り返していたんですけれども、その間に日本以外の国で生活することもあったりして、他の国でどういった生活が行われているのかというのをこう肌に感じながら育ったなというふうには思っています。で、そういった、なんて言うんでしょう、まあ、途上国の様子みたいなものを普通にまあ旅行で見たというわけではない形でもう肌に感じてきているものがあるので、今こういった仕事をしている中でもその時の経験は生きているかなという気はします。私は今2人子どもがおりまして、上が中学生、下が小学生なんですけれども、まあ、平日はバタバタ忙しくしていますが、週末はできるだけ子どもたちと家族で何か過ごしたいなと思っています。で、だんだんちょっと上の子がまあ反抗期に差し掛かってきて難しくはなってきたんですけれども、もともとはよく今筑波に住んでいるので近隣の山に行ってみたいだとか、そういった形で少しパソコンですとかデジタルなものからできるだけ離れるようなことを心がけて週末は過ごしています。あとは、まあ、まとまった家事をするというのが週末の主な過ごし方になります。Okay, you have seen the interviews with four experts.As I explained at the beginning, international conference called Tsukuba Conference will be held in Tsukuba City, Ibaraki Prefecture, in this September. Let me give you a little advertisement about the session we are planning in which these four experts will participate.The Tsukuba Conference is an international conference where talented young people from industry, government, and academia from around the world gather in Tsukuba Science City to discuss on various issues in science and technology in society to form network among them.It aims to be the young people's version of the Davos Conference. The conference is mainly for young future shapers, in principle up to age under 50, in various fields such as researchers, including students, engineers, entrepreneurs, investors, journalists.Official or public office and international organizations and so on. Well, the KK session we are organizing is entitled Basic Science for SDGs, Perspectives from the Global South, SDG 12, Responsible Production and Consumption.
We plan to have four speakers, Marian Asante-Nkanza, Takashi Fujimori, Hitoshi Abe, and Natsuko Kajiwara, as well as a panel discussion facilitated by Yuichi Moriguchi, Vice President of the National Institute for Environmental Studies. So if you are interested in this session, please join us. You will be able to obtain the detailed information from the Tsukuba Conference homepage soon.